different school ayerera asama bagamake atigarete kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kugira ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase number enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV, ubwansu bw'umuguzi. Ndizi TV, ubwansu bw'umuguzi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurentera chibice chinkia nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asoro gonkor bwoguzi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo tore nekirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Biamono kimo mwancho muri television ya Ndizi TV magarobengia anosia soberete nigo charagire Chinsa Isato chubutuko bwalero ejine Chinsa churogogo rwa Afrika ya mocha chinga kibono Nairobi kigima kwene kibona nakoletera mangana Amayia senkira eyubukirano kigima basekibaito nigo banda Chinsa nyochonsi churogonko rwa Gusii sugusu mocha irianye na bonsonko eliko ne kibona bakoletera mangana Amayia asenkira eyubukirano kigima na kibono bunere butambeli tukule Jumamosi nigo kumerana na inchega iga sigete senkiao nambe mo kimono bweke Gusii ya Ndizi TV elio nyare gokomanya asenkira endonge kigima biamono asokwire chinga chiao na gotulira libono wetera Ndizi TV ekirole sensemo ya Go TV nigo gotonyora channel 824 na boigo Star Times nigo gotonyora channel 195 na boigo free to air decoders biamono kigimo mwachumo lilia boigo na bokwandise mitandao yaito ya YouTube Ndizi TV News, Facebook nigo gotonyora buna Ndizi TV News Digital biamono kigima boigo kirere litukule Jumamosi no manyete nigo tukotwara mu rubiriyo obweke umbo neli tukuli halero
nigo rero mugoko kubatwara bagani bane nigo bari babere na nigo bakorwa se abisheria yomo women rep bwe county ya Kisii omongina Donya Doris Abure abo bisabo babere no bakorwa se abishiyo umutangani niga kwa Margaret Murakerosi oyo nigaro munyakirugogo se chair lady ase kyombekeli kya ngaf nigetenerete National Government Affirmative Action Fund ase amangana ya yebyombe ebibono kibese kiri bakohegwa na kwerobeli gokora amanganande yamagendera mange bono litukuri rero no chikomanya mange kubwatakana n'ebyombe byo na kibikoroshiwa na kibakonyora kibesa kurwa serikali na yanda mange mugani ukabire nigakuru kwa Dr. Julie Nyanchama oyo ni gari munyegitali bwoko iburi abasubati nabwo namangana mange amangana yoburuwali ali tukulira rero ngokwanira tora mange amangana fistula tukwandire igoro amangana FGM mune ndrete gutangwa se rugongo rugusi ayosp namangana ali abekiramo nabo igo ko bali bo elimo ise yabisi yomo women rep we county ya Kisii bono togendande ekera tweroberi byakigima abagani banikira bali gocha bagwikagaiga no maseyemo asumuro buri bweke umbu margoba yabono kurende ayo na sige kege kekirebusyo ekera tugutiko chakamangana maya asinchira yobukirano biamono kigimo mwanchu muligiri atindi jebweka nigo tore na Joshua Auta oyuro Chinsa buo niga koretera mangana maya senchira yomunwa buimanyirilio bono mangana maya nigo tukuyachaka kurose county ya Kisii magiga yomurubulio bwe budget gosomwa asebunge enene na serikali ya Kenya Kwanza ibirengerelio nigo bigendrete kurwegwa kubwatikana na kili cyabete kegosomwa oyo wangu igakurwe birengerelio byaje no yoburitekerego kyobo cyumbe kurwase constituency yabo machoge chache Frederick Mitite uyu bano gikiriye bali abagendrete gukwana na chingwana kitali chingi ya kubwatikana ne budget yo yabage gosomwa wangu igane serikali yo ya Kenya Kwanza diga kichuni gatebire buna serikali ya Kenya Kwanza nigendrete kubekemero bilio yokogorora uchumi yense ya Kenya chinga kichiboigo nigaburirie abamenyi be county ya Kisii naboigo umugabana be county ya Kisii no mubunge be constituency ya South Mugirango omusikie Silvana Sosoro kwerege tambokero gyoko twara chingwana kire chingeya eliyokwane kiabuna nigo bakoleta magendero imenye county ya Kisii musakito Brighton Makori na botoroboti ruo asinchira yobukirano Abakenya nigo bagendera kuri birengerelio igoro yamangana uchumi yense ya Kenya aboigo nigo bandete gukwanira igoro ye budget ya somwa amone finance bill eyibone gendete gutwara liberality india sense ya Kenya ukwana nigetaseni Candice TV bakorawa no yorigetekerogo kyobo chumbe asebunge ya machoge chache Frederick Mititi nimanyete abantu abange bachakire ngolera bale igoro ya economy ya Kenya nga nensa likwere na ndone nigo to usually to blame serikali yero ngane ari akolire amangana ayo but inche mune kiongozi ndakere ko maoni ane na kutana no manyibwane nga ndo blame serikali because serikali kya jiro office na banya wali bintu kene ngiri office ama ene uchumi ya kongire omwisimi una wate abangumbu ali esomole alitebwe kaini Kenya nebwate corrupt sana so tiga abachumba baitu na serikali yege mufano bwa America nalitora konyeke kulingana na Mititi ni gateruna tari Kenya yoka egendete gweterime chando ebinde bigo bugima bakongatekera ase economy ya serikali tari Kenya yoka nigesa na America tukabikira makuta egari tangiye jora $30 joka yaro kubeka $60 kwa majuri tangi aya naro abwate gocha somo bwa simioro moja no era ira ko banene no edu president nero ka ko comment tax anya jiba sa ko magandro igo kora kana ko ngoto ko lekere tikaba mo president iri baga akole gas asensemo ya machoge ni go bono dinere bantu baje bata ngaki ngaba machoge bakani ngamba ko support ngaba machoge ngaba ngaba support bill umwishimi go ali vana support je bill na nje mna jengo mopinga nje ndo portion yae but I support him because abantu batenga ngama machoge nzo akani machoge babia aba machoge babia bakole ka machoge babia bakole ka machoge na jino machoge igoro yoko rutarana Chinsa se gati yomugabana we county ya Kisii Paulo Simbarati amo no mabunge o South Mugirango Silvana Sosoro kende tangani abagambia babere wose mbacholire chigasi tikabana jinga jingororo kiro mutakore gasi ya sa cholire onye na radi agubuga adigo abangu bugabana bwa na mena ngo musabira ayegujinga jingororo abange account ya Kisii
na mheshimiwa Osoro na era kole kazi yayo chubu wipu Nairobi simbara tina etu burai mune gavana akara kana ngatara ranga nere ne gavana igaga kete garo bochumba bali bakuruana wa parliament Nairobi tigabe gavana egokorera abantu egasi adire na ba MCA na bwa abantu twa moya tata kere kodire na baruwa nesegi baruanira magenderera itu atiye kuruanira no mubungo kara ali bakubune kibakubuna tutamaiti tiga bakora masikani aba Gusii ni tutu abachorete kero omuntu akore ensemo yaye baigombairete libagaria bene na kumaborio mochumba obo aliva miruka omwesimigo ito alifa tigato chari buna bamachoge munabona abantu abange mbabwatie sitime mechima bakororere bigenga ayo minto aliva miruka na gotoko mopongesa no etwarenge chiopuneti cha etware kumuminyo kito tolese mitithio resa ore kiame kiao etoko mwachinguru akore gasi kiagara igete gutubwa akabo mugambi negasi agokora tigaika abantu ange amwa maoni na agotera mheshimiwa aliva abana nje bakorere bintu bikubwati one baikange ori Nairobi bona mbagunya gote michando yabo ikange seba gotoka bagote bintu batagete kaba yani go baikange that's one thing and ya kabere batageta match maitejo bachimere chipoho muna bona getuye amaitoka na 1 km away and in 21st century babekira match iga gesima poho iga gesapura yako chimata na ujorogoro iga bantu banyolera match Golipoti rikita Candice TV kurua sebunge ya machoge chache kaunti ya Kisii iridhariane Brighton Makori ekero tugendrete gutigara roboti ronde rungabnoruo bake yabamenyi kurwa se kaunti ya Nyamira ni gona brobo ebakwani rugotiseneka kwabo kubwatekana no gwetiwa ewe bili echibesa na boiko budget yabage gosomo matuka makaitire ime yebunge enene mosakito job mangi kurwa se kaunti ya Nyamira ni go asangire birengererio byabo nako bibeka buno roboti ne koletera emarogoba yabono Engakieli abakenya babere bakuganya niga yabage goikerana ase wikeye eserikali gwetera omwaziri bwenibo njugu na ndungu yasoma budget y'omwaka oyo asebo igo ababunge abange baetia omoswada okoro kwa finance bill have moderated our spending to ensure the value for money and enhanced the revenue mobilization efforts to ensure that our public debt remains on a sustainable path. Ntwasangane nseme bamenyi be county Nyamira asiborokia utoisaneka ni budget yabage gosomwa y'omwaka oyo lakini tetogogeti no ena sini inkegogera etatogogeti asomwa na incho kawaida taliko chikonyara bogimo ebinto ego bikinete amagoli na kwa monege nto serikali yankolire limono na mafuta eto yelia mafuta ne binto binde bunobosie ase budget ito muraito bato sokereti nduto togogeti igente getangani usuru ya begete yari ngiguru Asibateba temolekereti amaganio abo anene mono okeigo wekerengo kyobugima konye nyumba tubatara yetia ntori konyorana nige tutokoira nyumba endagera esukari yere igoro obosibore igoro omochere igoro gotogokorera maguta tuagenda nyumba busa njego nari kuri question government ya Kenya kibesa kya Kenya nyeba ari gutaka gokonya mo Kenya gendo kyari kugwa na mafuta ta konyara ndo konyara ko tumeka mateni ayo gekogera president yekere goteba tunyara tuwe kabesi kibesa tunaje mesade indo konyara ensemo yende mbaichanira ogwetwa ko muswada o finance bill aseborokia obwoba nechikuirera ogokonga mono ko bogima anye yaigete goeta bakana 1.5% yeli agenda asikini institute chire government ya Kenya buna bono chiki universities and colleges aga chinyombororo abana baito bagendo bakane rent a flat rate ya 2000 shillings lakini kuchikwaga chinyomba chitabwatia abantu bachikwamenyo Yana robabwate kutia sababu bunge babete bagwetia omoswada o finance bill. Yeah. Of course mwako getio president lakini ntubana inji to bachorete motoko geti na bengene president mogo korera. Ntwa sensemo eto moto charity moto korete kende yonsi ni president mwako geti. Moracha geti goro chinto to bai nyore go stobarengereria. Mbasaba serikali gotegerera ebirengereri bya Kenya na kuira egechambo kerio ilinde gokeya akerengo kyobugima. Aba washauri bamwente kuikaransi president bamwereza nki abananchi babwente nki bagokwana ase ngenchunga president
ne muntu okorizoni n'abantu bebiwango byainse Mogora kinde yonsi rengereri karategerera maoni y'Abakenya tiago komandi ebinto etwagochore totorae tario tokomandi ya kibesa nya kigo kigocha ebesa yo mwana inchiere ndu kapisa buno orendete esimye yo bwate koboko Kenya nense kurau neri chiko Ginko reporter ya Ndizi TV kurase county Nyamira Job Maangi Biamono kigima yakuru kwa Job Maangi kuri county ya Nyamira gero aba Kenya kuru Chinsa bagendera kuru birengera byabo kubwatikana no gwetiwa kwa finance bill nabo igo ogosomwa ewe omurubiri bwe budget yego kigukwanirwa obosio bwe bunge nonya bakeba kiri bosio bwe kigambiro liyo konekya bunateligo kigukwanirwa kubwatikana no guteseneka kwabone ogosomwa we budget yo bono gutikana nayo nigo tososo botirunde ebyumbe bitari bya serikali ebyumna ndibimanyikadete na community based organization CBO nigo byakwanire neliyo gelimo kubwatikana no gwikirania ebirenga byabo gukwana sigikaro ekyo kyabete gikwariganirwa nekyombeke mokemanyikarite bunanguza African nigo bono byagikeire byombe biribinde bigotumeka kinjira kitali ingia eliyo kwenyorera enibo wetera serietalie CBO ekyo omusakito Brighton asentunde yende okwariganirira robot yorwo asenchira yobukirano bunengereye mo yogokwana niryogerimo na kwegenderia ebyombe biri bitari bya serikali as county ya Kisii na Nyamira nigo bono byakiramo irigo kigokwana niryogerimo korengana nigo batigura maega asamatuko amange asebono baraitwe ne kiombe gya Nguzo Africa. Leo hii katika mkutano wa leo tumeitwa hapa na wenzetu wa Nguzo Africa. Nguzo Africa wanajaribu kuangalia mikakati ambayo itawekwa ili kusaidia mashirika ya umma ambayo yanafanya kazi mashinani kupata ufadhili. Na pia Nguzo Afrika imeweza kuangalia yale masaibu ambayo haya mashirika yanapitia katika kuendelesha kazi zao pale mashinani. Imeonekana kutokana na masomo ya leo kwamba mashirika mengine yale makubwa ya kimataifa yanatoa pesa kwa wafadhili pale nje. Wakija pesa mingi inaishia kwa maneno ya kununua magari na mishahara mikubwa kwa wale watu ambao wanafanya kazi pale, lakini pesa kidogo sana ndio inaingia katika mashinani. Rero turiga igana ibikundi bya Gusii kwana na bateba muna ibikundi bya Gusii bibwata kinguru cyo kore gasi, lakini bibwata mechande menene ako wetera soko tanyora kibesa yo cyo kore gasi yo konya abananchi korengana na barabo nigo bateruna asinginja iga beire gekogera ebintu kibesa kiriko rungumbu njirigo ikera ase ebikundi biribire ase county nose na Kenya ngima abantu bakore gasi ya international development yani KNGO kibesa kiri njirigo ikera KNGO ya Kenya 90% kibesa kiri jigo tikara international NGOs wa Kenya bali bakore gasi nene mono bali bakore gasi nene mono ko somia abantu ba mintase community iko bakwewa igento igoro kuna amatoronge go se token lakini nana bakore gasi nene mono Edina tambo noyomo obwabegereri bobwene bomwanya bantu amangana mangi tugwetera ke tugende tokora bintu munebi lakini rende ke tuguchama munebi ombebi ngotema turi ntuteme gusuki gusigwikira ni agenda iri tubegitamo no ena mangana ya mangana representation ya basubati ase chibunge cheito gose ase chi appointments iri chia serikali chi two third gender ndoma tekini gasi enkongo maneno yatakuwa sawa tukiungana sisi kama mashirika ya kutetea haki za kibinadamu mashirika ya umma tusukume ili kwamba hizi pesa ziwe zinakuja katika kufadhili kazi za hizi mashirika ambazo ziko mashinani kuendeleza kazi pale mashinani. Baigoni ho batogosemeruna baisego chama na gakore mereme yo kebwamo nigo barasuke gochibosyo. Tuna imani kubwa ya kwamba ikiendelea hivi mbeleni tutapata manufaa kubwa. Haya maneno yakifikia wale wafadhili wa huko nje ama zile nchi ambazo zinasaidia hizi kazi zetu ambazo tunafanya za kutetea haki za wanyonge. Igoro ye finance bill abantu bari responsible wasensemo y'ibintu mune finance bill usama chikari tubwate asense yaitu ya Kenya ne parliament yaitu nane nabo bonto beto go take up to task kange ba gotegere into kiria abananchi bari babachorete bachikuba represent banyare gwikirania magani yabo kurwa se community lakini etokonyore bakora contrary muna bagotegwe simuna batagete igo nere bono nere buya abantu mune community usaba abantu bonspina citizens asense richi korete ya Kenya nitwete chinkuru to chamo to kwanira so bwamo to
banyara kugikiri ose kana mangana ande ari ataboneti aho kana sebinyoro ntubona mune byombe byachagaiga bonda turi gotema na okora ari tukunyara gusomia wananchi enyera banyare kumanya bwene bwabo na banyare gwesoki gotetea ose go demand for the rights kurase serikali yaitu ekerenga kimuroberi oyo nigo kyarenge asomorwe Nyamuriro shift the power elinde chinguro icho chichigo chi ase umwananchi kuripoti reta Kisii and Nyamira TV edariane Brighton Makori Biamono kima Brighton ikiwa ni kiombe ya nguzo Afrika utikana na yubono district ya matutu PH inse yobra ibwaye omobasia Evans Abugamirera nigo bono bachiri ne mirobilio yokwenekia buna mbabwate obumanyi bwigoro na boigo kwenekia buna abantu bari ase ense kanise icho nkonyora bari kinchira cyo wikinia ensemo gose tali ensemo yoburandia yoka bono niko batebire buna babwate mirobilio yogosira na boigo gosegeta abantu kwetera ase binyoro ajo nigo bayakwana osebanyi kwalita segesa simero ekienchoro PH me ya kitutu masaba na nigo balireira yogo chia gosira abantu gokina kemoika egiuchumi na boigo chinchira echo komenya nabantu bande inchendo mo referent Evans Abugamirera omo overseer bwigura yaito ya Masaba PH district ase headquarter yaito ya Matutu lero tomerana ase kanisa yaito ya Nchoro PH church asoko banganga na kitoko chikonyara kabato gokora emirimo yenchiri gosuka bosio na professionals abambu ategaiga abande ne professional abande ne head teacher abande na banyagitari na ende boyiga abande n'abaremi abande abanyabiasara abutuwe bangire inga kitoko chigokora emirimo ya Nyasaye ase Masaba district PH district negenderenga nonyemba libale isiko ababiale ba Masaba gaiga abantu kurwa ase serikali abantu aba agriculture ntoba ikere asenge ncho yoborandi oboiga na ende ntoka nityo gosira kwaino nebirengeri bino Kennedy Angwenyi Nyabando aba mintaba nigo toikaransa asoko gendie nchiri ya Nyasaye bante abanga tigambe omunyakiro go basogo coordinate programs chiraroro tororenga kitogo kina kiuchumi walimi baito bakore emirimo abana bagosoma basome banyagitari bakore emirimo batosomia gotwakira so bwamo igakoteba ng'ali ng'ana lya Nyasaye gokalirandi gugwetania chinchirechi likorandeli gwase ekanisoka ntoikase binyoro bali baminto Nyasaye akonyire bari chi professional in various fields aba engineer mbaro banyagitari mbaro nonye nabarindi bakuruko basigari n'abagambi be serikali twabasabire nga tobwatesie asogokinia enchiriye Siosoro igonde principal ye skuru egeruko Nyamwe secondary school egotoka south Guja aribo girango ya mate professionals bande kurwase various fields kero tate kanisa ekine media abantu bagendera ko bagoseseniwa oboremi abantu bagendera ko bagoseseniwa nduwa bwatabangina baito kurwase idara ya abantu bakokora business bakira iga bakwanira mangana maya twaroberio musangererekano monene urabitarikia 22 omutinyo gocho mutinyo gatana no kabere astura emirane abantu bonsi pi koruchikanisa chionsi gotigana na yubono yoko ire gitambukero gyo gwikinie gye uchumi na kemoika korwase kanisa yo nigo togoska bosio omuchumbe we constituency ya South Mugrango omuske Silvana Sosoro niga tebirebuna ogotabutiana kwaye n'umugabana w'i county ya Kisii nigo cyaretirwe negetambukiro kiyaye kurwanerera obukora ry'ubuya egutia sensemeyo ya South Mugrango kago kwana somuyiga gwa matanga yamo nigo atebire buna enkereyo yo gwetana sikimeme nigo yaretitwe kubwatekana n'ikiburaburu iki cyabete kigwateka sensemeyo magega yogo kagirwa buna kimashini cyale kurusigwa senyegitali ya nduru level 4 nigo konyora cyarusigwa senkira etarenge engia na bananchi bali baletete kiburaburu ekyo nigo baringe kurwanira obwene bwabo nabo igo kimashini ekyo nchinyara kurusigwa asenyegitali iyo bogirangoye mbatebye gentekemo inche timbu atime chano na mwana ominto arati
Emechando mbugate na omugavana oito arati. Na ekere machine eri yaruse tuguigaria nduru. Machine ekaratika tegereraria siko mweshimiwa aria. Mweshimiwa ntegerere. Emechando mbugate na ekere machine yaito yaruse tuguaria nduru. Nko igorere ndi bakonya gukwana riuka ngoma ite machine ya harusi go. Oma ite machine entangani ya harusi tukune ya maino. December. Eya kabere bagacha bakarusie ye umwana. Omotenyo kabere. Eya gatatu bagacha bakarusie machine yaba eri konya abasubati bebwatira neti. Bagateba nga ti machine ngeye ngetu abwata Isato. Egemo esarigete eri enkoro. Eyende ne eri enyi yagore tuna World Bank. Eyine bari korusi. Eyende ne eri konya gokora onye eke gusarika ekonye ye. Bokongo mboyo mwatagete korusie machine korunduru. Mware ko yire tago. Ekiagara none tago tebugati. Okorusi nduru oye kobe etago. Aina na maswali na ko boli. Oli akawabwa. Basari mweshimwa getinda kwana. Na ane ntagete mwa konya mweshimwa getinda. Mwamanya taliere. No muntu gokore gasi no mugavana. Tali omu MCA. Omuntu okoreta chibasari no mugavana. Iko gago fail. Manya tali getinda. Kichokera togendete no roboti urwo rumubungu yosos mugirango urabono muske osoro ni garole kaniriga komochia boteneneli bwo mayiga bwa matanga oyurenge oyo tatu mwaboyo mo bwa MCA kurasensemeyo yabogirango oyubono oirere to gwateka wechisibura asensemeyo asegatebekana buna umurubiryo bwuko burangiria barayi bakwane asomeyo ibwa matanga nigo tabwa trendwe esenkirengia egento kirere terioro chegwateka nabwo chibura kwenekigwa asensemeyo nonya nae nwanje goseti anda aboli mweshimwa getinda keregesenero uri gukwana agaho makongari baga nari gochaga nkwane nchake gosoka guchiarika ikaransete ngombu yari koiwa asmo kama titiri otenga no aigambuone digo bono pore next time mubugati protocol buya pore mubugati protocol mwa usoro nane mumanya bono ko bana manyiringa na moko korabo bono ngoja kinge bangete lidine bange engara mumulinde protocol gose bana bamindo mwangere libaga tokore koruga toeni omo ngina toso kebuya eh ay kero monta kwane ri kondo kero monta ikara akini ugo tena makombe ngota itikwaka nkio mugo jira matanga na makombe aseki nane mugo be kangene ne dias nane bono na amanjire ngana mugo chaiko bono muri go chaiko asende okay terigo chikunyari kana bono bahati mbaye kaba igomna ya bete vuravuru ekaba omwana ominto getinda pore mugako minota atakire koendi gwanjireria atakire koendi gwabarayi bonse bachire bamweni na maskani ya manene na ariko baenje na ariko tenne kubwatekana nikina kiabetege kobekwa bosubwe kigambiro no MCA kurwa se wodieri goma nyambega gisesa iyonigere imeye county ya Nyamira igoro yoko ngusana na kubwatekana ni chiro ya keroka bono nigo abobwatani aho babete bagwikira nabwo litukuligoro elyo kwenekia buna baligiririe na kwenekia ngayi umubago yore egati ye county ya Kisii na bwige county ya Nyamira se tauni ya keroka kolende ni gobara jekorwa likibu chingaki echikobwatia. As soon as we know where the boundary is, then each of the two counties will collect revenue on their site. And this is a boundary that was marked long time ago. It has been there. I don't know why there is a dispute now. We've been having beacons. They are fixed areas, and just that there was some kind of encroachment. Let every person take home his own tomatoes. What I mean by that, anything by the name of Nyaribari in Bumobia scheme should land in Kisii, and anything in Mwamangana scheme in Kitutu should go to Kitutu. There is no political boundary which was affected. All the polling stations which are in Nirigoma ward, where I'm the MCA, in Kitutu Masaba, they remained there. All the polling stations in Chuni ward, all of them which is in Nyaribari Masaba, they remained there. We only respect the political boundaries that are there, that have been given by IBC because they
IBC boundaries are clear, and the boundary is on the yellow line. The maps are there. You cannot come to use foreign maps here and then you are just telling us that those are the boundaries. No. If any party will want to disobey a direction which is given by the court, then of course there are consequences. Tigana na yumanchu murigaliani go toguska bosio no roboti ronde. Serikali ye kaunti ya Kisii ni gobono ya Borigwe gusira borokia ba ECD eliokimukia birenko byobokoroli bwabo ayanigo kwanirwe korengana no coordinator bw'ekyombegia ECD Network Kenya Teresa Ucharo. Teresa nigo atebrimna nigo bariganirie omuyiga bwa maigelio imeje kaunti ya Turkana oyolengete gochia kone na maigelio gochia se aborki wabo wa ECD inse yobokoreli bwabo na bw'okobomenta chinguruke gima. Marieta Nkoro Teresa Ucharo Moma naende igonde National Coordinator ECD Network for Kenya. Naende wetani ya yo igonde a senior lecturer Kenyatta University department ya early childhood and special needs education. Lero igotwarenge amana abantu ba media litukoria lero asengenjo ye conference ya bana egochakoba ya early childhood development network yegochakoleta amo abantu bonse bali bagokora aida bali bakorosia machiko ya affect ya bana bali bagokora research ya mangana ya bana bali basomereta mangana ya bana naende conference yege gochakoba aliase county ya Turkana naende etimu ye conference yega igere ngakorua serichiko amona obotuki kogenda aso ogokora mangana yumnata keire from policy and evidence to action. A conference yega igotoli egochago gokorekana gochakira chitariki 12 mpaka chitariki 19 omotinyo saba aliase university ya Turkana university aso county ya Turkana naende igonko aligania kero yomo korua se Chinsa moinye chia Gusii mobe morecheste gocha se conference yeiga gekogera inye kobwatu bwanchani gochie sabana bake naye tutagete ase conference inye nayo korosiri chiko affect abana naye tutageta ase conference inye kore nayo korosia budget ya bana masomo ya bana afya ya bana naye tutageta ase conference ase igogonko bali gani mwensi asobonge Biamono kigima omukonyi bumrai wensi muskiri gadigashawa niga ikirana senyegitali ya Karne Hospital ime mu Nairobi elio gwikira somuro belio bwogo sira abana bali ababwate mu cyando bw'enkoro enyegitali yo nigerengete gocha gusangirira chimiliyoni 45 elio sira abana bwo barache ko barwa ase kagitali gitambe gukwana umuske gachagwa ni gobono aboliri abantu gwesokya na gusira umurobelio byo bwogokonya abana bwo. I'm proud flagging off the current hospital heart run 2023. With at least 200,000 children under 18 years suffering from heart complications in Kenya, this annual event organized by the Heart to Hand Foundation is a lifesaver initiative for families that cannot afford the cost of surgeries and related procedures. For instance, the open heart surgery at the Kenyatta National Hospital costs between 350,000 Kenya shillings to 450,000 Kenya shillings, while closed heart surgery ranges between 150,000 to 250,000. The cost may appreciate depending on the condition of the patient after these intensive procedures. In private hospitals, the same procedures may range from 500,000 to over 1.5 million. It is even worse for those flying to India, South Africa, and other countries. It is for sure beyond the reach for the families at the bottom of the socio-economic pyramid. This has sunk and locked families in poverty as others call for contributions and harambes from friends. The World Health Organization has established that 9 out of 10 children born with congenital disorder are in low and middle income countries. Dear runners, that is why the current hospital heart run has become a symbol of compassion, resilience, and hope for children and families affected by congenital and rheumatic heart diseases.
As we celebrate the 30th anniversary of the Heart to Heart Foundation, we recognize that hope has been restored to over 400 beneficiaries and their families. Bunenjere yemo yugo kinyo bokoreri ase bigambiro ni gomuna chibina omunene omuske Martha Koome ajakiri umurobelyo ubugotumika emitandao yegerero asogoichoria na boigo kugambibina eye boigo nechikoba enjere yemo yugo keani ugoichorerana ekwebina boigo gokeani ugusira gwichi file ase bigambiro aya nigo abakagoya kwana se county ya Kisumu sekerenka egyogo keania ogosegyogo kinia obukoreri obuyase bigambiro. No longer will our people be hindered by geographical constraints or the burden of time-consuming journeys to physically submit pleadings and legal documents to court. The process will now be straightforward as a click of a button. It is also available within 24 hours of a day, 7 days a week. Those of you who also were there before will remember that stamp. You know, every document has to have a... Today, the system will digitally prepare a stamp and stamp your document digitally. Court clerks, court assistants, don't panic. Your work is not going anywhere. To know that this is a homegrown solution really is something that other state departments and county governments need to copy. Ordinarily, people would want to outsource, and sometimes they outsourced, systems because they are not homegrown, are not, realistic, and so they die somewhere in the course of implementation. Those who have been stigmatized by having to come to court, they are victims of violation, but they have to keep coming to court year in, year out. This specialized court, which becomes the third in the country after the one in Chinsa and the one we launched yesterday in Siaya, it now underscores our resolve to address these grave offenses with the urgency, with the sensitivity, and the confidentiality that they deserve. The Small Claims Court started on the 16th of June 2022, and we were very impressed this morning that the court has registered 827 cases as of this morning, and more than 600 had Biamono kigimo mwanchu muri liando chichigire Chinsa Isato ne jide kemero gitatu neyemo jide Chinsa chirogonko rwa Afrika ya mochanka itewikira gabuo no ngochye gukora mangana mo ya senkira yubikirano Chinsa Isato chamarkoba kurende igo ogokoboria litukulia rero mogani oyo muito oyo baga gwikase studio yitogaiga nigo asiria ekebungo kya kigali ebono ibungo kyalenge kigali na nigakuru koboria egati ya embassy na nyakoe igamanikana na Sicilia buchabili onde bwensiyo kanyorege bungwe kyo asebara ekorwa nyakoe ekorwa embassy gwikanyakoe bono bakumwakiresi mia se namba enoti sano na ibere enoti kianda marakabire isano nemo enoti marakabire niko asiria no mogeni toyo oikaga se studio cheito ekolende nigo asiri kebungo kigali kyaye igo byalenge kebungo gye sensa kichigali echichinyi acha bono onye gwakerora andonsi asebara yekuru embassy igo ikanyakoe na bono ekebungo ekyo tigera gaigase chiabisito cha Ndizi TV elianyare go kenyora go serebo igo nabo getigera Sebastian Nyakwaro moke oyo nigaro munyakerogo o community policing aiga sensemo ya embassy bono gusumuri kere Sicilia ase namba ya enoti sano na ibere enoti ekianda marakabire isano nemo enoti marakabire elio bono mutigere kebungo ekyo ekiegari yaye kegima nigo adutarira service to Ndizi TV korende hase pati mbike bungwe ekyo kyanyara gusira bono ase mugoroba yabono menagotebia ngochiko swatoro somuro byo bweke umbu bageni bane ngira bari gocha igobono ni gobono etochiko kwarira mange kobwatikana numuro byo bweke umbu lero ngora beka tulisia sensemo ake kidogo
tukwanire aria tulingite asensemo ya mangana yebiombe na boigo tukwanira mangana yoba chanu kulende ayonsi nigo alense yobisi yomo women rep bwe county ya Kisii omongina Doris Donya Toto wagani bane ni gobale omosubati sumongina Margaret Morakerosi oyoro munyakirogo bekombe keligi angaf asebali batama itingaf asobotambe nigemanyikana tuna National Government Affirmative Action Fund kombe keligi koleta abangina amo abasaye abego nabantu bale no balema eli kuligera lyemero byabo nakiya kolekana na boigo Dr. Julie Nyanchama oyo ni gale munyagitali segisongo elietelia neli konkigima igo aro munyagitali oyo kuiboria abasubati na boigo na manganande amangi ngo kwanira toligora ya FGM tukwanira mangana fistula na mande amna yanda mange ayonsi ni gare silibo elimo na kubekwa inse ya BC yomo women rep county ya Kisii bono tosuka tambe kiagara ni gonte tenge aliganie na bago ikaga yemase yemo etosoe asomrobilio oyubeke umbu emaragoba ya bono tinaringe nchebueka ni gotwaringe na Joshua Auta kurezemo ya kabiri uyu koletera mangana magia sinchira yumunwa abwimanyirio asigike kikirabusyo gornande bono tosoye mase mo sumrobilio bweke umbu